Muli bwanji Amalawi, kodi inu mungamve bwanji thupi lanu silingayendeyende? Simungadzidzimuke mutati mwamva nkhani yangati iru ndi nkhani yomwe ili yopatsa chidwi, yodabwitsa, yopatsa mafunso, chifukwa chibadwireni changa ndikoyamba kumva nkhani ngati itachitika. Apatu tufotokoza za mzimayi amene wakwapulidwa mchalichi ndi mkazi wa abusa chifukwa choti mwana wake amayenda kuyendatu kuja kozunguza monga mudziwira mwana kuti simungamukange control pamene mwafika naye kuchalichi. Nthawi zambiri azimayi amasiya anawo akuyenda akuthamanga kusogolo pamene abusa akulalikira namapanga zawo ndithu monga mwana. Koma apa zachitika ndithu mu dziko lija la Nigeria pamene abusa amamukwapula mzimayi chifukwa choti mwana wake amayenda mchalichi. Kenako anaperekanso chikwapu chomwecho kwa mkazi wawo abusawo, nayenso mkaziyo nayambanso mukwapula mzimayi nzake chifukwa choti mwana wa mayiyo amayenda mchalichi. Kodi inu munayamba mwazimvapo zimenezi? Munayamba mwazionapo zikuchitika? Kapena nkutheka kuti ena ake anakuwuzanipo kale, kapena kuti ena ake anakuonetsanipo video, koma ine ndifuna ndikuonetseni yomwe yachitika mchaka chomwe chino cha 2025 pamene mzimayi akukwapulidwa mchalichi, kukwapulidwa ndithu ngati mwana pachifukwa choti mwana wake amayenda mchalichi kumazunguza during service. Izitu mumbiri ndikoyamba kuchitika, mumbiri ndikoyamba kuzimva. Komabe pakuti zachitika kale, tangofatsani pomwepo, pangani subscribe and like and share kuti zambiri samakuphonyani. Pofunika kukonza tiuzeni, tikonza kupangira kuti tidzikupasani zonse zomwe zili za quality mmene inu mufunira, mmene inu mudziwira. Kani pomwepo pamene ndikubwera ndi video yonse ya full yoonesa mzimayi amene akukwapulidwa. Jesus. Jesus. Mama. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.